Hermanan, bon tardi, bon tardi. Nos ta zona manera flauw. Ora bo ta para aki nan, bo ta tende mas miho. Bon tardi, bon tardi. Esei ta zona mas miho. Bon bini, feliz sabat pa cada un presente. Nos ta sumamente contento atrobe cu nos por ta den e cas di Señor, pa asina y hunto cu nos por alabá, glorifiká, sirbi e Dios di shelu. No ta bèrdat? Rumannan stimá, tempu ta birando tait. I si bo ta di akuerdo ku mi, bo tin ku dis wak un ratu pafó i bo ta komprondé ku tempu ta birando tait. Esei ta nifiká ku, ruman stimá, no tin duda, Kristu ta na punto di bin. Nos ta kere esei ainda? Pasobra, mi ruman stimá, ta esaki ta e momentu ku nos tur a bini ta biba p'e. Esaki ta e momentu kaminda ku nos ta bai demostrá awor kuantu nos ta stima Dios. I e ta bai ta e momentu kaminda ku nos ta ban seya nos salbashon. Ke men di nos un di mag di drumi den e momentunan krusial aki. Kada kos ku tin ta sosodé rondó di nos, nos mester ta altante di nan i nos mester ta, ruman, resando, trahando i bibando manera Dios ta deseá. Bueno, awe tardi aki nos ta bai elaborá un tiki den e Palabra di Señor. Awe tardi m'a entitulá e mensahe Kòrda pone bo kordon kòrá manera a wòrdu palabrá. Ora ku bo tende over di kordon kòrá, ki ta bin na bo mente? Laga nos resa. Eterno Tata Celestial Señor, e momento a yega pa nos habri Bo Palabra Santu un bia mas. Duna nos un orea pa scucha y un mente pa comprende y un curason pa acepta I asina, o Señor, ku nos por risibí awe meinta òf awe tardi e bendishonnan ku Bo tin pa kompartí ku nos den Bo Palabra, i ku esaki por hasi nos sabí pa salbashon i hasi nos, Señor, fuerte den karakter, ku miéntras ku nos ta yegando tiki tiki na e momentunan final di e historia di e mundu akí, i ku nos sa ku tin un prueba, Señor, grandi nos dilanti, ku nos por ta kla pa por enfrentá e prueba ei i pas'é ku éksito, i asina, o Señor, bai pa biba ku Bo pa semper. Keda huntu ku nos. Awe mainta òf awe tardi, ta nos orashon i pidimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, Señor. Rumannan stima awe tardi aki nos mensahe ta basá den e buki di Josué. E buki di Josué I nos ta bai wak algu sumamente importante den e historia aki awe meinta. Bo sa ku dis despues ku Moises a muri, Ta yega un momentu ku nan ta tene rou pa Moises pa 30 dia largu. Anto e pueblo lamentando e ora ei durante tur e momentunan ei. Despues, Dios e ora ei despues di e morto di Moises ta yama Josué e ora ei pa remplasá òf supstituí Moises. Awor, Dios a saka e pueblo di Israel for di Egipto pa medio di Moises. Pero awor akinanan, ora ku nan ta yega akinan, eh, Josué awor ta bira eigenlijk e, E medio pa kual Dios e ora ei ta bai introdusí e pueblo di Israel, di Israel, sorry, na e tera primintí, e tera di Canaan, ku el a hasi asina tantu promesa na Abraham i na tur e e patriarkanan di proménan ei, awor nan a yega na e frontera di e tera primintí, anto Josué e ora ei ta e hòmber pa introdusí nan eiden. Pero awor promé ku Josué introdusí nan einana na e tera primintí, tabata tin un opstákulo ku tabata separá nan awor for di e tera primintí, anto esei tabata e riu Jordan. Dis un tiki mas, un par i mia mas leu for di e riu Jordan, dis tegenover kaminda nan tabata kampa, Tabata tin e e suidat einanan di e tera di Kanaan ku nan tabata yama Yeriko. Awor Yeriko, laga nos yam'é, e tabata e headquarter di idolatria den e tera di Kanaan. De fakto, e tabata tambe e yabi, laga nos bisa, pa habri e porta pa drenta i konkistá e tera di Kanaan. Jeriko tabata un di e suidatnan ku ora ku bo para ketu i wak Jeriko den su den su trayektoria di guera kontra nashonnan, Jeriko tabata ta invikto den su batayanan. Jeriko tabata, Beibel ta splika, Jeriko su murayanan tabata haltu i nan tabata diki. De facto tabata tin, nan tabata asina diki cu ta tin hende cu tabata biba riba e murayanan. Y nos ta bay papia awe meinta un bes aki di un hende cu tabata biba riba e murayanan ey, aha, su cas tabata situa einanan, anto esey ta e figura prominente cu nos ta bay papia di dje awe tardi akinan. Ok? Pero Laga nos lesa kuminsando for di kapítulo unu un tiki, pa nos por haña un bista di e historia, ante ora ei pa nos por sigui avansá. Versíkulo unu di kapítulo un ta bisa, Awor a sosodé despues di e morto di Moises, sirbidó di señor, ku señor a papia ku Hosué, yu hòmber di Nun, Moises su sirbidó, bisando, Moises mi sirbidó a muri, p'esei lanta riba awor, krusa e Jordan aki, abo i henter e pueblo aki, bai na e tera ku mi ta duna nan, e yunan di Israel. Tur lugá ku boso planti pia trapa, mi a duna boso, manera mi a bisa Moises. For di e desierto i e Líbano aki te na e riu grandi, riu Eufrates, henter e tera di e heteonan, i te na e laman grandi den direkshon di kaminda solo ta ba, lo ta boso teritorio. Ningun hende lo no por para bo dilanti tur e dianan di bo bida. Meskos ku mi tabata ku Moises, Asina lo mi ta ku bo. Lo mi no faya bo ni bandoná bo. Bo a mira? Ke men di Dios awor ta kuminsá na duna Moises, òf sòri, duna Josué e siguransa ku wak, e asuntu aki ta un asuntu sigur e ta. E, Ami ta bai duna boso e tera. Bosan tin ku djis sigui e instrukshonnan ku mi ta duna, e, penetrá drenta den e tera i konkistá e tera. Pero ami ta esun ku ta bai duna bo e tera. Hasi historia kòrtiku, mi ruman stimá, nos ta kòrda Josué awor ta duna enkargo na dos spion pa bai na tera di Jeriko pa nan por spioná e suidat. Pa nan por haña un tiki informashon di kon Jeriko ta hinká den otro. Hm? Tin tin sòldatnan pará na porta? Kon ta ku e fertilidat, laga nos bisa, di Jeriko? Kon ta ku e e kon ta ku e murayanan? Kon diki nan ta? Eh, kon haltu nan ta? Nan ta tin ku saka algun informashon for di Jeriko promé ku nan penetrá i drenta enanan pa Dios por duna nan e suidat di Jeriko. Awor, warda awor. Pasobra segun manera e spionnan a drenta einanan, nan no a drenta sin ku hende a tuma nota di nan. Pasobra mesora despues hende a bai bisa, Tende, tin hendenan di Israel ku a bin akinan pa spioná e tera. Anto bo sa ki mi ta gusta pasobra nan a bai Nan a bai serka rei ku nòmber tambe di e hende ku nan a bai serka dje. Wak bon den e kapítulo dos un ratu, skucha bon ke ta bisa den e versíkulo un. E ta bisa, E ora ei Josué, yu hòmber di Nun, a manda dos spion na sekreto for di Sitim, bisando, Bai wak e tera, speshalmente Jeriko. Asina nan a bai i a drenta kas di un prostituta ku tabata yama Rahab i a hospedá einan. E hendenan a bai bai bisa ku ta Rahab a duna wèlkòm na e hendenan ei. So, na, mas anochi nan a bini i nan di ku Rahab, Tende, nos a tende i nos a mira ku ta tin hendenan di Israel a bini akinan pa spioná e tera. Unda bo a bai ku nan? Anto nos sa ku Rahab e ora ei ta el e ta gaña, paso el a skonde e hòmbernan, ta bèrdat? Ki el a hasi? El a gaña, pasobra el a skonde nan, anto el a bisa tambe ku no, e no sa no na nan ta, nan a bin aki nan bèrdat, pero na un dado momentu, promé ku e portanan di stat a sera, nan a sali bai. Pero el a skonde nan, no ta bèrdat? Pues Rahab tabata gañando, no ta bèrdat? E koki ta interesante, bo sa dikon? Pasobra al final di e historia aki nos ta bay mira algu sumamente interesante, ruman, i no solamente na na final di e historia aki, pero Rahab, skucha bon, Rahab, tur e gañadó ke ta aki, Rahab ta figurá den e kapítulo di Hebreo diesun, ku nos ta yama e salon di fe di Dios, Rahab ta eidennan inkluí. De facto, mas ainda pa mi por duna bo mas, pa nos por wak e mas, mas, mas erg ainda, Rahab ta forma parti di e genealogia di Jesucristo. Rahab e prostituta. Rahab cu a gaña. Rahab cu nan tata papia tur cos di dje na Jerico. E ta figurá den e salon di fe di Dios i e ta forma parti di e genealogia di Jesucristo. Ta pa bo sa. Eh? Ku no ta importá na unda bo ta pará den bida, Dios ta kue bo hasi bo un otro un ko. Buta bo den salonnan ku nunka bo, eh, nunka bo bida bo a pensa ku, eh, bo por yega einan. Pero Rahab a te aki, e ta aki nanan. Eh? Bueno. Pues, nan a drenta einan i Rahab a skonde nan. Pero wak awor. Pasobra akinanan e ora ei e historia ta bira interesante. Despues ku e hòmbernan a sali bai pa bai kore pa wak na unda e spionnan a bai. Dis despues e ora ei ta surgi un kòmbersashon entre e dos spionnan i Rahab. Skucha bon, nos ta pak op for di versíkulo ocho. Awor, promé ku nan a bai drumi, e muhé a subi bin serka nan riba dak. I a bisa e hòmbernan, Mi sa ku señor a duna boso e tera i ku teror pa boso a kai riba nos, i ku tur e habitantenan di e tera a desmayá pa boso motibu. Pasobra nos a tende kon Señor a seka e awa di laman kòrá boso dilanti ora boso a sali for di Egipto, i kiko boso a hasi ku e dos reinan di e amoreonan ku tabata ku tabata na e otro banda di Yordan, ku Sehon i Og, kendenan boso a destruí kompletamente. I ora nos a tende esaki, nos kurason a dirti, i pa boso motibu ningun hende no tabatin kurashi mas, pasobra Señor boso Dios, e ta Dios ariba den shelu i abou na tera. Skucha, e palabranan aki ta palabranan di un prostituta. Bo t'ei? Kon e por sa ku e Dios ei di Israel, un hende ku ta adorá mi, eh, mi sa ken nan tabata adorá na Jerikó, pero mi tin sigur ku na Jerikó tambe tabatin adorashon na Baal, sigur sigur. Pasobra Baal tabata un dios di e kananeonan. Pues, semper di su bida Rahab a sirbi Baal i otro diosnan ku tabata wòrdu adorá na e tera di Kanaan. Kon e por yega n'e konklushon ku e Dios di e spionnan ei t'e Dios grandi, e Dios di shelu? Ken a revelá na dje ku e Dios ei t'e Dios di shelu? Ba mira, Dis dor di tende kiko a pasa na Egipto, ruman stimá, Rahab a forma un, kon nos ta bisa, un beeld di e Dios ei di Israel. Anto el a yega na e konklushon ku e Dios ei foi ora ku el a derotá Israel, sorry, Egipto dje manera ei, derotá Sehon i Og, reinan di, a, reinan ku tabata ta di nashonnan grandi i poderoso, nan mester tabata bisa den nan mes, Tende, e Dios aki di Israel ta e úniko Dios ku por a destruí e nashonnan ei i libra su pueblo. No tin otro Dios ku por libra manera e Dios aki. Rahab a yega na e konklushon, E Dios aki ta e Dios di shelu. Un prostituta, no lubida e koi. Anto e ora ei nan ta sera un kombenio. E ta bisa p'esei anto, por fabor, hura mi pa Señor, komo ku mi a trata boso bon, ku boso tambe lo trata e hendenan di kas di mi tata bon, i duna mi un garantia di fieldat. I spar bida di mi tata i mi mama i mi ruman hòmbernan i mi ruman muhénan, huntu ku tur esnan ku ta pertenesé na nan, i libra nos bida for di morto. E ora ei e hòmbernan a bis'é, Nos bida pa boso bida. Basta boso no konta di e asuntu di nos akí. I lo sosodé ku ora Señor duna nos e tera, nos lo trata ku miserikòrdia, trata bo ku miserikòrdia i bèrdat. Oké? E kontrakt akí tabata vast. Oké? Nan a traha un kombenio i kada hende mester a determiná pa kumpli ku su parti di e kontrakt. Pero, tabata tin algu ku mester a tuma lugá pa e kontrakt aki por realisá i bira realidat. Tende bon. Den e versíkulo, den e versíkulo, Laga mi wak un kos. Den e versíkulo 17 i 18. Tende bon kiko ta wòrdu bisá. I e hòmbernan a bis'é, Nos lo ta liber di e huramentu aki na bo ku bo a pone pone nos hura. A ménos, skucha bon, a ménos ku ora nos bin den e tera, bo mara e kordon di hilu skarlata aki na e bentana dor di kual bo a laga nos baha, i reuní serka bo den bo kas, bo tata i bo mama i bo rumannan i tur hende di kas di bo tata. I lo sosodé ku ken ku sali for di e portanan di bo kas bai riba kaya, su sanger, su sanger lo ta riba su mes kabes, i nos lo ta liber. Ma ken ku ta serka bo den kas, su sanger lo ta riba nos kabes si un man wòrdu poní riba dje. Nos ta tende? E kombenio a wòrdu palabrá. Si b'a trata nos bon, b'a skonde nos, nos no a muri. Pero, ora ku nos konkistá e tera ku nos bin paden, unu, e kabuya aki koló skarlata òf koló kòrá ku nos a baha for di dje bai abou, bo tin ku kolog'ele na bo bentana. Otro instrukshon tabata ta, E hendenan ku bo ke mira salbá, nan tambe mester ta den bo kas. Ke men di si tin hende di bo kas ku bo ke mira salbá, pero nan ta riba kaya, nan ta den problema. Paso e kombenio ta, e hilu kòrá i tur hende ku ke salba den bo kas. Ok? Awor rumannan stimá skucha, Jeriko tabata ta sa ku riba e oloshi di Dios su tempu a yega. Nos t'ei? So Jeriko tabata ta sigur ku destrukshon ta biniendo. Esaki tabata e lastu momentunan ku Jeriko komo un stat a eksistí. Despues di djaki, Jeriko lo wòrdu konkistá dor di e israelitanan, i e ora ei, mi ruman stimá, e stat lo wòrdu destruí i e hendenan ku ta den dje tambe lo wòrdu destruí. Pero un kombenio a wòrdu hasí ku un prostituta den Jeriko. Anto ta masha importante. Ruman stimá, bo sa, ora ku nos para ketu un ratu pa wak e historia aki, e historia aki eigenlijk e ta depict òf e ta representá eigenlijk e situashon ku nos eigenlijk ta eksperensiando awor aki n'e momentunan aki. Nos sa ku e mundu aki ta den su fasenan final, no ta bèrdat? Nos sa ku pronto Kristu lo bin. Nos sa ku pronto e huisionan di Dios lo bin riba e tera aki, riba un mundu, mi ruman stimá, ku ta hundí den piká meskos ku Jeriko tabata kiko? Hundí den piká. Pero, promé ku Dios trese un final na e historia di e mundu di piká aki, Dios ke yama kada un di nos i Dios ke palabrá algu ku bo. Dios ke pa bo tambe saka bo kordon koló skarlata i but'ele den bo bentana. Bo t'ei? Awor wak, mi no sa kiko ta bo kordon skarlata awe meinta. Pero Dios ta bisa bo sí ku pa bo por salba for di e destrukshon ku ta bin, bo tin ku saka bo kordon koló kòrá i but'ele pafó di bo bentana pa ora ku destrukshon ta bin, Dios por mira e kordon koló kòrá ei. I ora ku e mir'é, e sa ku ei ba tene bo mes den afsprak ku a wòrdu palabrá. Awor awe meinta abo sa kiko ta bo kordon skarlata. Ta bèrdat? Tin hendenan wak bira un man stimá henter e historia aki si bo mira bon. Lis laga nos bira un ratu den e buki di Mateo kapítulo un. E buki di Mateo kapítulo un. Wak bon. Si bo mira bon. Den Mateo capítulo unu nos ta wak e genealogia aki di Jesucristo. Bijbel ta bisa einanan, scucha bon den versículo un, e buki di genealogia di Jesucristo, yu homber di David, yu homber di Abraham. Awor wak awor, na mi dios puntra un cos. Si e genealogia aki ta di Hesucristo, dikon e genealogia aki ta kuminsá ku Abraham? Pasobra normalmente si e genealogia ta di Hesucristo, ante e ora ei Hesucristo mester ta kiko? E promé, e mester ta kabes di e genealogia. Pero den e kua, den e kaso aki, nos ta haña ku e genealogia ta kuminsá ku Abraham bai kaba na Hesucristo. Dikon bo ta kere e ta kuminsá ku Abraham? Pasobra ta importante pa bo komprondé dikon e ta kuminsá ku Abraham. Kiko tur e hendenan den e genealogia aki tin en komun ku otro? Hm? Nos a tende eso na leu ayá. Ta bèrdat? Ruman stima, Abraham ta wòrdu yamá kiko? E tata di fe. Ke men di, wak, ora ku nos wak e genealogia, wak akinanan, ta algu sumamente eróneo pa kuminsá. Pa bo haña hende muhé den e genealogianan di e tempu ei. E no tabata algu komun. De fakto, Mateo a Mateo a krusa tur liña di rèspèt, laga mi yam'é asina akinanan. Mateo ta inkluí no solamente hende muhé den e genealogia. No, no, no. Mateo ta inkluí tres hende muhé di orígen pagano. Bo ta mir'é? Tamar tabata kananita. No lubidá. Rahab tabata kananita. Rut tabata ta moabita. Tur tres ta hende muhé i di orígen pagano. Kiko nan ta hasi den un genealogia santu manera esaki? Ki nan ta hasi den un genealogia di Jesucristo? Ta pa bo komprondé ku e genealogia aki un ta un genealogia komun. E hendenan ku ta den dje, nan ta kompartí algu komun ku otro. Nan tur ta, ai, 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 mi ruman stimá, pasobra Beibel ta bisa, Tur ku ta pertenesé na Kristu, tur ku a aseptá Kristu, nan ta yunan di Abraham. Abraham ta tata di fe. Ke men di e ora ei, si Abraham ta tata di e genealogia aki, tur ku ta siguié ta hòmber i muhernan di. Rahab tabata un muhé di fe. E por tabata un prostituta. E por tabata un gañadó. E por tabata un idólatra. E por tabata un muhé shushi, bèrdat. Pero, mi ruman stimá, skucha bon, no importá kiko bo ta awe meinta, ora ku Dios yega na bo i bo demostrá e fe korespondiente, Dios ta saka bo fo'i kaminda bo ta ta i trese bo kaminda Dios ke haña bo. Rahab a bira mama, laga nos bisa mes. Den e genealogia di un Hesus asina santu, miéntras ku e tabata un muhé pekador, e tabata un kananita, e tabata un ku nan a proskribié for di den e sosiedat, a, e tabata un ku nan tabata us'é dia den dia afó, pero ora ku Dios a yega i ku e mensahe di Dios a yega einan seka dje, Buta bo kordon kòrá den bentana, Hala bo famia bin paden kuné, el a hasié i e ta wòrdu kontá awor den unda? Den e salon di fe di Dios. Pasobra tur kos ta drai enkuanto di fe den Dios. E por hasi tur kos, pero si el a keda sin buta su kordon kòrá manera a wòrdu palabrá, ora ku Israel a bin pa destruí Jeriko, e tambe lo a peresé huntu ku e habitantenan di Jeriko. Pero gloria na Dios, ruman stimá, el a obedesé pa medio di fe. Bo a mira? Salbashon ta bin pa medio di di fe. Fe no ta un kos státiko. Fe no ta un pensamentu positivo ku bo tin, ku ey, si bo wak e koi ku un wowo positivo e ta e sosode. No, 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 no. Fe ta algu kiko? Dinámiko. Fe, wak, fe ta un kos, bo sa ki ta e kos tur bia mi ta duna e ilustrashon aki, eh. Wak, laga nos pone, eh, Romano kapítulo dies versíkulo diesshete ta bisa, Fe ta bini dor di Tendementu, no ta berdad? Tendementu di e Palabra di Dios. Ke men ku otro palabra, fe ta dependiente di kiko Dios a bisa. I nos reakshon riba e kos ei ku Dios a bisa ta demostrá ku nos tin fe. Bo sa, nunka, na mi puntra bo un kos, nunka nos a yegi mira ki koló fe tin? Aha. Ki estatura fe tin? Eigenlijk. Nunka nos un mir'é. Bo a komprende ki mi ke men? Fe no ta un kos ku bo ta mira. E úniko kos ku bo ta mira ta, ta e kos ku bo a hasi ku fe a hiba bo na dje pa hasi. Nos t'ei? Awor wak awor. Laga nos pone. Nos tin aki bandanan loke Dios ke pa bo hasi. No ta bèrdat? Aki banda nos tin e kumplimentu di e kos ku Dios a bisa. No ta bèrdat? Oke. Unda fe ta e ora ei? Unda fe ta? Ok, hermana aki ta bisa loke Dios a bisa pa bo hasi. Ok, ate aki. Aki banda. Aki banda. Aki banda nos tin e kos ku Dios a bisa. Aki banda tin e kumplimentu. Unda fe ta? Unda fe ta Okay. Mei mei. E hermana aki ta bisa mei mei. No ta berdad? Fe mester ta mei mei. Paso ta pa medio di fe. Ora ba tende akinan. Eh? Nos ta comprende? Ora ba tende akinan, ora bon, bo no ta mira fe na unda e ta. Fe bo ta dis komprob'é, konfirm'é, ora ku bo a mir'é a sosodé e kos ku Dios a bisa ki banda. Pero fe ta, ta p'esei Beibel ta bisa, pa medio di fe. Fe ta un medio e ta. Fe no ta e fin ku bo ke alkansá, e ta e medio pa alkansá e fin. Anto den e kuadro akí, Dios su instrukshon na Rahab tabata ta atraves dje spionnan, Buta bo kordon kòrá. Ruman stimá, bo sa, pa hende e ta parse insignifikante. Buta un kordon kòrá, pakí bo ta buta un kordon kòrá? Pero e echo ku Dios a bisa bo buta un kordon kòrá ta dun'é peso. Ruman stimá, wak, por ta Dios por bisa bo bai for mes na Albertijn, bai para kab'é abou. Eh? Den e bista humano e ta parse insignifikante, pero ora ku Dios a indik'é, ruman, e ta haña peso. Paso ora ku bo hasié, ta adorashon na Dios e ta, ta entrega na Dios e ta, ta obedensia na Dios e ta, e ta tur kos, mi ruman stimá, paso Dios a manda bo hasié. I Rahab a hasié. Ta p'esei Rahab ta wòrdu kontá den e famia di fe di Abraham, den e genealogia di Hesukristu. Mi ruman stimá, skucha, kiko ta bo kordon kòrá ku bo tin ku benta pafó i bo bentana awoki? Ki Dios ta indikando bo pa hasi awor aki? Kiko bo bida, den bo bida, kiko bo ta falta? T'esei Dios ke bisa bo. E kordon ku bo tin ei, bo tin ku sak'é buta afó. Tin di nos awe tardi ekinanan, wak, nos tin ku tuma e paso pa sigui Hesus. Esei ta bo kordon kòrá. Nos ta ei? Skucha bon. Write down riba bo papel. Marko kapítulo diesinku. Marko kapítulo diesinku. Eh? Esaki por ta kordon kòrá di kualke un di nos awe meinta. Ok? Marko kapítulo, sorry, dieseis. Versíkulo diesinku i dieseis. Ha? Tende bon ke ta bisa. I el a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Esun ku hasi kiko? Bo ta mira e palabra ei atrobe ta bin atrobe dilanti? Ha? E palabra ei kere literalmente e ta nifiká tin fe. Ok? Esun ku tin òf demostrá fe. Ba mira, esun ku kere i a wòrdu batisá lo ta salbá. Wak e diferensia awo. Ma esun ku no a kere, e ta kondená. Bo a mira, Beibel no ta ni bisa esun ku no a kere i no a wòrdu boutisá. Dikon? Pasobra, aha, bo ta mira kla, esun ku ta kere, t'esei ta e kos. T'esei ta e outcome. Bo no por bisa, Mi ta kere, i bo no ta hasiele. Pasobra hasiende kos, e ta duna evidensia di bo kerementu. Rahab un por a bisa, Sí, mi ta kere, anto keda sin buta e kordon kòrá na su bentana. Nos tei? Dus, pa bo wak, esun ku kere. Ok, den e konstrukshon griego, loke ta bisa ta, esun ku keda mustra fe den Dios. Esun ku keda tin fe den Dios, esei ta salba. Ma esun ku no tin fe, esun ku no kere, e no ta salba, e ta wòrdu kondená. Dikon? Pasobra e no a demostrá e fe ku Dios a mand'é. Dios a bis'ele, Hasi esaki, e no a hasiele. Tin hopi hende bo sa ta pensa, bo sa un hende a bisa mi poko dia nai na trabou, anto e kolega di mi aki, nos tin un par di ratu ta kòmbersá, anto poko dia nai el a puntra mi, el a puntra mi un kos masha prèt. E di ku mesniki bo ta kere ku mi sa laga nos bisa tur e konan ku mi ta kont'el ekinanan, pero e no e no a e no a aseptá Kristu, pero tòg ku e por e por e por salba tòg. Ok, ke men di laga nos bisa haciendo un par di kos, un par di kos laga nos bisa bon rondó, no ta berdad? Ok, mi di kuné bo sa ki ta pasa, lo lo m'a deseá ke ta traha asina, pero jammer genoeg en ta traha asina. Dios tin un boluntat, Dios tin un rekesito, ke men di Un ta, un ta, un ta, un ta bin bo ta kana bin esne ki drenta bai paden den reino. Dios a busa bo pa hasi algu akinan. Anto wak, Dios un por konfia bo den e reino ku akinan mes bon ke hasié. Ora bo yega ya, ki ta e garantia ku bo ta bai hasié? Ha? E ora ei el a komprondé mesora ku, epa, e asuntu aki No ta asuntu di gewoon ku bo sa ku ta, ya, ta un ko gewoon ku bo por kana bin na ultimo ora bin. No. E ta algu ku bo tin ku disidí. Dios a buta su boluntat akinan na bo, a. Awor ta na bo turno awor pa reakshoná riba Dios su instrukshon. Bo no ta salba si bo no disidí. Bo ta komprendé ki mi ke mendi? I tin hende tòg ta pensa ku e por salba sin aseptá Kristu. Bo no por. Bo sa dikon? Pasobra Kristu ta e úniko garantia pa bo di salbashon. Awor si bo mes òf si bo rechasá e oferta ei, kon bo por hasi drenta den e Reino di shelu? En ta bai. Awor ami para akinan mi tin gana di pusha bo aden. Pero mi por mi por hinka bo aden pasobra ta ami ta disidí e konan. Nos ta komprendé? Aha. Ta p'esei e apòstel Pablo ta bisa den, ban ban bèk na e buki di Hebreo di nos tèks di meditashon djawe meinta. Pablo ta bisa den e buki di Hebreo kapítulo tres bon kla, Laga mi dis lesa un tiki mas ariba pa nos por komprondé fo'i unda Pablo ta bin. E ta bisa, P'esei, den e versíkulo shete, kuminsando, P'esei, meskos ku Spiritu Santu ta bisa, Awe si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru, manera tempu ku nan a proboká mi, manera den e dia di prueba den desierto. Kaminda boso tatanan a pone mi na prueba dor di proboká mi, i mi a mira mi i a mira mi obranan durante di kuarenta aña. P'esei mi tabata rabiá ku e generashon aki i a bisa, Semper, skucha bon, semper nan ta desviá na unda? Den nan kurason, i nan no tabata konosé mi kamindanan. Manera mi a hura den mi furia, nan lo no drenta den mi sosiegu. Awor ta bin, Tene kuidou, rumannan, pa no tin den ningun di boso un kurason malbado i inkrédulo. Nos ta ei? Dor di alehá for di e Dios bibu, ma enkurashá otro dia tras dia, tanten ku por papia di awe ainda, pa ningun di boso no wòrdu enduresí dor di e engaño di piká. Bo sa, e kos akí ta algu sumamente importante. Wak un kos bon ku Pablo ta bisa akinan. Dios di, Nan lo no drenta den mi sosiegu. I Israel no a drenta pa motibu di inkredulidat. Ami puntra bo un kos awe meinta. Israel a drenta den tera di Kanaan, si òf no? E ora nos tin ku hasié mas taktis. Ken ta bisa Israel a drenta den tera di Kanaan? Ami wak bo man. Niun hende. Tres, tres hende so pa trai. Tres mucha. Bo tambe. Ok? Ken ta bisa nan no a drenta tera di Kanaan? Ken no tin opinion? Ok, laga nos pone asina aki. Israel a drenta tera di Canaan. Ok, pero wanta awor. Si Israel a drenta tera di Canaan, dikon Dios ta bisa nan no a drenta den su sosiego? Pasobra nan a kana durante henter nan trayektoria, duran, ah, nan a kana pa kuarenta ai den desierto, no ta bèrdat? Awor, si nan a drenta tera di Kanaan e ora ei, nan a drenta den sosiegu di Dios, tòg? Oké. Dus e ora ei, wak, si Pablo ta bisa nan no a drenta den e, nan no a drenta den e sosiegu di Dios, e ora ei tin algu otro e ora ei ku no a tuma lugá. Pasobra e sosiegu ku Pablo ta papia di dje akinan no ta simplemente sosiegu di drenta físikamente den e tera di Kanaan. Nos ta ei? Paso nan tabata ta ei den. Nan a krusa Jordan, nan a drenta tera di Kanaan. Pero Pablo ta bisa algu importante. Pablo ta bisa, nan no a drenta pa motibu di kiko? Inkredulidat. Inkredulidat ta e opposite di fe. So awor bo ta bisa, ata nan den tera di Kanaan, kon Dios por bisa nan no a drenta den su sosiegu? Ki tipo di sosiegu e kos ei ta ku Dios ker a inkarná den anto? Nan no a drenta pa motibu di inkredulidat. Nan mi puntra bo un kos, Rahab a drenta den e sosiegu di Dios? Hmm. Ah? Pero Rahab tabata kananita. Anto bo ta bisa, ok, e tata den tera di Canaan caba. Ke men ya e ta sosegando caba na Canaan, no berdad? Awor nami, nami un contesta firme di bo. Rahab tabata den sosiego di Dios, si of no? Eh? Tin pariente ta duda ainda. Si, el a drenta e sosiego di Dios. Con el a haci drenta den e sosiego di Dios? Pa medio di fe, no ta berdad? El a haci locual cu Dios a mand'é pa haci. Ruman stimá, e sosiegu ei ta un sosiegu di ku ei b'a aseptá Kristu komo bo Salbador personal. Ba, e, e sosiegu ei ta un sosiegu di ku ei bo ta unu ku Dios. Ta e sosiegu, mi ruman stimá, di kiko? E sosiegu di ku, ei, b'a wòrdu hustifiká dor di Kristu. Skibi, skibi, skibi riba bo papel, skibi riba bo papel, Romano kapítulo sinku versíkulo unu. Skibié riba bo papel, Romano kapítulo sinku versíkulo unu. Skucha bon ke apòstel Pablo ta bisa. No bai ainda for di e buki di Hebreonan. Romano kapítulo sinku versíkulo un. Skucha bon. Siendo hustifiká pa medio di fe. Bo a tende atrobe? Siendo hustifiká pa medio di kiko? Pa medio di fe. Nos tin kiko? Pas ku Dios. Bo sa kiko ta e, bo sa kiko ta e, bo sa kiko ta e sinonim di e palabra pas ei? Sosiegu. Bo t'ei? Pa mea, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas òf nos tin sosiegu den Dios òf ku Dios pa medio di nos Señor Jesucristo. Bo no por drenta den sosiegu di Dios si bo no a bai di akuerdo ku Dios, mi ruman. Bo no ta dre, wak, aki den Pablo ta papia i e ta kompará e sosiegu ei ku e sosiegu di Sabat. Skucha bon. No ta pasobra bo ta bin misa Sabat ta nifiká ku bo ta den e sosiegu di Dios. Bo t'ei? Ta great ku bo ta bin tur sabat. Ta great ku bo a hasi esfuersonan pa bo ta akinan. Pero esei no ta nifiká ku bo ta den e sosiegu di Dios. Israel no a drenta den dje pa motibu di inkredulidat. Si abo ta un inkrédulo, bo no ta den e sosiegu di Dios. Pasobra e di shete dia ta e señal ku bo ta kiko? Nos un tei, nos un tei. Ha? Nos tin ku komprondé koki bon, rumannan. Nos tin ku komprondé bon. Skucha, e di shete dia ta señal e ta. Si bo ta biba un bida inkrédulo, bo ta kontradesí e señal. Bo t'ei? Beibel ta bisa, Sa a warda mi sabatnan i nan lo ta un señal entre mi ku boso, ku ta ami t'e Dios ku ta santifiká boso. Ke men di, sabat ta señal di un bida santifiká. Laga nos pone asina aki, Dios a traha tur kos den seis dia. Nos ta ei? El a El a yama tur e konan na eksistensia. E di shete dia awor ta kijk terug bek na e kosnan ka sosodé e promé seis dianan bin ariba. Oké? Den e bida kristian e ta bai mesun kos. Seis dia lo bo biba un bida santu. Ante ora ei bo por yama e Sabat di Señor un señal entre bo ku Dios. Aha, dikon? Pasobra e ta un señal di santifikashon. Ta solamente bibando di akuerdo ku Dios su boluntat, bibando un bida di fe den Kristu Hesus. Ruman stimá, e di shete dia por bira un señal entre bo ku Dios, aha, ku E ta e Dios ku ta goberná bo bida, t'E ta e Dios ku ta santifiká bo bida. Pafó di esei, ruman stimá, skucha, Bo no ta den e sosiegu di Dios. E sosiegu ei ta un sosiegu di ku ei ba eksperensiá kombershon, ba eksperensiá a òf ba risibí di e hustisia di Kristu. A E ta e señal di ku ei, tende, mi ta bibando un bida santu den Kristu Hesus aki. Si eseinan no ta den bo bida, bo no ta den e sosiegu di Dios. I Dios ta yamando bo pa pone bo kordon kòrá na bo bentana. Pasobra Israel no a drenta den e sosiegu di Dios pa motibu di inkredulidat. Inkredulidat ta bai hiba hopi di nos na pèrdishon. Nos t'ei? Pasobra bo ta mira e israelitanan, apesar ku nan tabata den tera di Kanaan, tòg nan tabata pafó di e sosiegu di Dios. Abo por ta den iglesia awe meinta, pero tòg no eksperensiando e sosiegu di Dios. Kiko ta bo kordon kòrá awe meinta ku bo tin ku benta pafó di bo bentana? Nos ta ei? Tin hendenan, mi rumannan stimá, ku tin kosnan ku nos tin ku laga patras. Esei ta bo kordon. Tin kosnan ku nos ke keda tene na dje ku Dios ta bisa bo hala fo'i djei, pero nos no ta tende. Nos ke keda move den nan. Pero Dios ta yamando bo tende, benta bo kordon pafó, pasobra esei ta bai ta bo salbashon. Si bo no ta kla pa bent'é, Dios no por salba bo. Skucha bon, Dios ta saka hende fo'i piká, Dios un por salba bo den piká. Nos ta ei? Ta p'esei Dios ta bisa bo, Sali pafó. Rahab e spionnan a bini i Rahab a komprondé e mensahe. Eh? Ruman stimá skucha, tin hopi hende, tin hopi hende pafó ta kanando eifonan ku tin bia nos ta mira nan, eh, djaleu nos ta pensa, ey, esaki ya kaba nos a marka un krus kaba. No berdad? Pero skucha, tin hopi hende eifonan ku un bes aki ora ku e mensahe ku Dios a bisa zona, Nan ta bay reacciona y nan ta bin paden. Ok? Y scucha bon awor. Si abo no a si abo no a sigura bo luga, nan ta bay yena bo luga paso abo ta bay. Ku bo no a hasi e preparashonnan nesesario, bo ta bai, nan ta yena bo lugá. Ke men, e asuntu no ta un asuntu solamente di ku bo ta kinan. E asuntu ta ku bo ta kinan i ku bo ta hasiendo e konan ku Dios a manda bo pa hasi. Nos ta ei? Una bes ku nos ta bezig ku e kosnan di Dios, e konan ku Dios a manda nos pa hasi, una bes ku nos ta bibando un bida di fe den Kristu, nos un tin nada di teme. Pero si nos keda tene n'e konan ku Dios ta bisa hala fo'i nan, nos un ke. E konan ku Dios ta bisa bo, Ey, e koi bo no tin ku, bo no tin ku hasié, nos no ke, nos ta sigui tene na nan. E ora ey, tiki tiki, un ta Dios ta saka bo. Bo mes ta trahando riba bo propio exit. Paso dikon? Pa motibu di inkredulidat. Nos un por drenta den Dios su sosiegu. Rahab a drenta. Kiko abo awe meinta òf awe tardi? Kiko abo ta bisa? I tin bon tin bon palabra aki den nan pa nos, eh, pa nos por bai kas kuné awe tardi. Tende bon, den e versíkulo tres di kapítulo kuater. E ta bisa, Pasobra, sorry, pasobra nos ku a kere, nos ta lesa un par di versíkulo mas, ta drenta den e sosiegu ei, mesko ku el a bisa, Manera mi a hura den mi furia, nan lo no drenta den mi sosiegu. Anke su trabounan a keda kla desde fundashon di mundu. Pasobra asina ki el a bisa un kaminda tokante di e di shete dia. I Dios a sosegá riba e di shete dia di tur su trabounan, i atrobe di e parti akí nan lo no drenta den mi sosiegu. Versíkulo seis, P'esei, komo ku ta keda pa algun drenta den e sosiegu ei, i esnan na kendenan ántes bon nobo a wòrdu prediká no a drenta pa motibu di kiko? Desobedensia, atrobe e ta fiha un sierto dia awe bisando, Pa medio di David, despues di tantu tempu, meskos ku a wòrdu bisá ántes, Awe si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru. Dios ta yamando bo awe tardi aki, ok, pa bo take a stand. Kada un di nos sa kiko ta nos kordon kòrá. Dios a palabrá ku bo i ku mi. Ku ora ku nos benta e kordon ei fo'i nos bentana, Dios por rekonosé ku ei ba skucha instrukshon i ba aktua riba dje. Oké? Kiko ku bo ke òf kiko ku bo tin awe ku bo sa, mi ruman stimá, ku Dios ta rekerí di bo pa hasi? Kada kambio ku kisas bo tin ku bo eksperensiá den bo bida, Dios ta bisa bo e, Si bo tende mi bos, no hasi bo kurason duru. E evangelio a wòrdu prediká na esnan promé. E evangelio ta wòrdu prediká na bo awe. Si bo tende Dios su bos papiando na bo kurason, no hasi bo kurason duru, sino rekonosé ku, Ey, Dios, aki den mi ta débil. Ey, aki dennan mi ta fayando. Ey, akinanan ta falta un ko ainda den mi bida akinan. No tra eksküs. No bisa nada. Dios, mi ta rekonosé i mi ruman stimá e ora ei Dios por traha ku bo. Pero miéntras bo ta ninga e kosnan, Dios no por traha ku bo. Bo ta pone bo mes un tiki for di alkanse di Dios pa Dios por alkansá bo. Ok? Pero una bes, mi ruman stimá, ku abo habri i entregá, Dios por drenta i hasi su kos. Ok? Pa bo di sa un ilustrashon dje esei, wak bon na komienso di e mundu aki ora ku Dios a kuminsá krea. Beibel ta bisa, Na prinsipio Dios a krea e shelunan i tera. Tera tabata bashí i sin forma, i e spiritu di Dios tabata move riba e superfisie di e awanan. Pero skucha bon awor. E ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga tin lus. Bo a mira? Wak, e spiritu di Dios, el a kuminsá traha ora ku Dios a dun'el e òrdu pa traha. E mundu ta teinanan. Si bo mira bon, e kos aki ta un ilustrashon asina bon pasobra wak, e mundu no por disidí ki e ta hasi ku su mes. Ta Dios ta disidí ki e ta hasi kuné. E mundu ta dispara so laga Dios hasi lokual ku Dios tin ku hasi kuné. Eh? T'esei t'e aktitut ku Dios ke di bo tambe. Hala atras, rekonosé ku, Ey, mi tin mester di Dios, mi tin mester di Dios pa dil ku mi bida, anto Dios ta dil kuné pa bo. Ok? Pero no traha eksküs. I foral den e momentu ku nos ta ribando aki, ruman stima, awoki ta e momentu pa nos analisá, wak na unda nos ta pará ku Dios, i permití Dios pa kambia loke tin ku wòrdu kambiá, añadí loke tin ku wòrdu añadí, deshasí di loke tin ku wòrdu deshasí, anto e ora ei pa nos por ta kompletu den e man di Señor i kompletu pa nos por drenta den e Reino di shelu. Awe tardi, kiko ta bo kordon kòrá? Sak'é tira pafó di bentana pa Dios por rekonosé bo. Ku Dios bendishoná nos rikamente awe tardi i mi ruman stimá ku nos por tin un kurason kla pa obedesé Dios, un kurason kla pa entregá na Dios i no un kurason inkrédulo, manera e apòstel Pablo ta atvertí kontra dje. Rahab a salba, pasobra el a hasi e ko ku Dios a mand'é. Abo tambe por salba, basta bo hasi e ko ku Dios a manda bo hasi. Revelashon 22 ta bisa, Bendishoná ta esun ku laba su paña. P'e tin derecho na e palu di bida i p'e por drenta dor di e portanan den e suidat. Bo ke p'esei ta bo eksperensia? O, mi ruman stimá, ta eksperensia ku nos kada un ke tin. I e momentu ta yegando tiki tiki ku pronto, ora nos a laba nos paña dor di un bida di fe ku ta ekspresá su mes dor di obedensia, nos pañanan lo ta labá i nos lo tin derecho n'e palu di bida i nos lo drenta den e suidat ei. I nos lo ta ku Hesus pa semper i semper. Amèn. Cuál di nos ke yama Dios danki p'e mensahe aki? Amen. Danki na Señor. E ta manda tur kos pa nos net den nos mester. No ta berdad? Un danki tambe na nos brother Alexis ku ta permití Dios usa bo kada bes di e forma maravioso. Mi kier a yama e diákononan dilanti i tambe e praise team. No? ATS HDTV.